Hace muchos siglos, en las lejanas tierras de África, existía un espíritu protector llamado Moko, que tenía el poder de observar desde las alturas. Cuando los esclavos fueron traídos a las islas del Caribe, el Moko se transformó en un guardián del pueblo, adoptando la forma de un ser alto que caminaba sobre zancos. Una noche, mientras los aldeanos celebraban una fiesta bajo la luz de la luna, comenzaron a escuchar un extraño sonido, como el retumbar de tambores lejanos. Al mirar al cielo, vieron figuras altas y sombrías que se deslizaban por encima de las cabezas de la multitud. Los Moko Jumbies, con sus cuerpos altos y sus ojos brillando en la oscuridad, habían llegado. Los Moko Jumbies comenzaron a bailar con agilidad sobre sus zancos, saltando y girando con una gracia sobrenatural. Cada movimiento parecía desafiar la gravedad. El pueblo, al principio asustado, pronto se dio cuenta de que esos seres eran guardianes enviados para protegerlos de los malos espíritus y las fuerzas malignas que acechaban la isla. Con el paso de los años, la figura del Moko Jumbie se convirtió en un símbolo de resistencia. Los colonizadores y los enemigos del pueblo temían su altura y su presencia en la oscuridad, pues se decía que los Moko Jumbies podían ver lo que los humanos no podían y, si era necesario, castigar a los malhechores. Una noche, un extraño enemigo se acercó al pueblo, un espíritu oscuro que deseaba corromper la paz. Los aldeanos, aterrados, miraron al cielo. De repente, los Moko Jumbies aparecieron, elevándose por encima de las casas. Los ojos de los guardianes brillaron con una luz intensa, y el mal espíritu, al ver su presencia, se desvaneció en la oscuridad, derrotado por su fuerza. Desde esa noche, los Moko Jumbies no solo protegieron al pueblo, sino que se convirtieron en parte integral de sus celebraciones. En cada carnaval, los Moko Jumbies regresaban, bailando sobre zancos, y todos los habitantes sabían que mientras ellos danzaban, estarían a salvo. Los aldeanos miraban al cielo y sentían su presencia, sabiendo que la protección nunca cesaría. Hoy en día, los Moko Jumbies siguen siendo una parte vital del Carnaval de Trinidad y Tobago. Aunque ya no se enfrentan a espíritus oscuros, su danza sigue siendo un recordatorio de la lucha por la libertad y la resistencia. Los zancos siguen elevándose en el aire, y las multitudes celebran, sabiendo que el espíritu protector del Moko Jumbie nunca será olvidado. En cada carnaval, los Moko Jumbies continúan saltando entre la multitud, sus siluetas altas como guardianes del pasado y el presente. La leyenda sigue viva, transmitida de generación en generación, recordando a todos que en las alturas, los guardianes siempre vigilan. ¿Te ha gustado esta historia? Entonces no olvides regalarnos un like, suscribirte al canal y activar la campanita para no perderte más contenido como este. Nos vemos en el próximo video.